Dirasa kumatat mimit makejang. Rep sirep sing ada bandi tekén kawibawan Iya, ya, wah. Lengar, lengar. Ini nak kana. Pak, lu yang nuntut kan, Kak. Man, Kak, jadi ini nyén gitu, Kak. Nén malu. Ci ngelah dadong dayang juang batu. Bersama-sama, langsung saja kita akan menyaksikan drama gong dari Drama Gong Kanti Budaya Bangli sebagai Duta Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Inggih. Ida dané para pamirsa maka miwah para penonton sareng sami sané banget wangiang titiang. Sadurung lelampahan sesolahan puniki pacang kakawitin, pineriin, lugrayang titiang pacang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah. Titiang saking Sekaa Drama Gong Kanti Budaya pinaka Duta Kabupaten Bangli. Ring rahina mangkin pacang ngaturang ilén-ilén sané marupa carita. Para darsika sané wangiang titiang. Titiang rumasa ngayu bagia. Riantukan pasuécan Sang Hyang Parama Wisésa sida antuk titiang ngaturang carita kadi mangkin. Tiosan punika, gumanti titiang nunas geng rena sinampura. Apan janten, tuna luih unjuk lungsur atur titiang ngaturang caritana puniki. Dumadak dumadik, Ida dané sareng sami ngaksamayang padéwékan titiang. Para darsika sané wangiang titiang, mungguing tatua carita sané praya katur ring rahina mangkin, menawi sampun kawedar kalih kasurat mustikanipun. Beruk Sakti. Beruk Sakti. Beruk Sakti. Sapunapi daging critanipun? Ledang arsa, Ida dané titiang sareng sami, aturang titiang nyantos malih abos-bos. Dumadak dumadik, sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Prabawa Wisésa, sida antuk titiang ngledangin trumaning ampurang singkang titiang. Inggih. Wantah asapunika kadi atur titiang. Tan lali titiang pacang ngaturang pramasan. Om Suryam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu, Tanam Nama Swaha. Om Santi, Santi, Om. Wow, luar biasa. Aduh, tepuk tangan sareng sami. Nunas dukungan ya, sareng sami. Memang luar biasa. Iratu Suryan titiang, Gustin titiang, pinaka roh ring kalaning titiang pentas, yén ten wénten Iratu sareng sami, punapi dadosé titiang ring panggung. Duh, luar biasa. Niki sampun titiang bangga manggihin semeton titiang sareng sami. Duduk bersama menyaksikan seni budaya Bali. Nyak raris sagilik saguluk subayantaka paras-paros sarpanaya semeton sareng sami driki ring Bali sami masemeton. Élingang, sampunang saling hujat, sampunang saling hina sareng semeton. Wih, luar biasa. Bang sing pelih titiang, titiang nak bisa viral ulian titiang pelih to. Mangkin nak éwah bumi cara jani, pedih pelih viral. Nak bumi jani bumi soléh. Konten kreator, Pak. Konten kreator apa sih, Pak Tani, eh? Kan konten kuratornya loh lah. Nah, zamané kénten mangkin tuh. Konten kreator akéh. Pelih mamunyi bedik dadi masalah. Oh iya, nya. Viral ulian melah, viral ulian pelih, nyanan. Eh, I Gulik Asmara pelih lah. Aduh, ija lakon idolin, nah. Pasing titiang lakon. Eh, uli. Oh, uli tuni ci ya. Bah, uli Bangli belang pasti ci. Wéh, langi boci di Bandung, di Bandung. Lu uli Bangli apa? Apa lagi to? Uli tuni ci ya. Men ci maro. Wih, mualek. Ih, kurenan ciné bareng, oh. Men kurenan ciné singa. Oh. Adi singa, adi. Ada munyi di Bangli apa ci mai? Bareng, oh. Singa. Sing yo kéto, cak dialek. Dialek di Bangli, to. Yén sing cak ajak ci melestarikan dialek di Bangli, nyén ben tenore. Bagian dari budaya masih to. Iya. Cang menyama saja jak ci. Benar. Kuala guming ciné belén. Belén, nah. Désan ciné lén. Saja. Diastun désan ci lén saling menghargai. Nah, jangan ada nak wikan ngaosang. Ah. Lain ladang, lain belalang. Lain ladang, lain belalang. Lain lubuk, lain ikannya. Ah. Tiap désa banyak mempunyai ciri khas sendiri. Oh. Dialek awang ci, di Bangli nak liu ada dialek. Sing makejang, kedumi ci. Mama panting sapu raina. Makejang, oh. Iya. Nah, to ané lumrah to. Jadi cang matakon kén ci. Orang ci liu ada dialék di Bangli, apa yang dialék Bangli Tembuku? Yén Bangli Tembuku, bang tawang ci. Engkén to? Yén Bangli bagian Tembuku, tepuk di peken Pasar Éwan né. Pasar Éwan. Beli, apa-apa ke peken uli. Mas ngomong ban di Bangli Tembuku to. Oh, kan. Tumbén, ke peken, ngaba sia kudos, sia payu. Wéh, engkén. Adi ngaba sia kudos, sia payu, dija maan main ukud. Jadi, ci pada. Kawan ke kawan di ngomong. Tumbén, ke peken, ngaba sia kudos, sia payu. Kan nambah sia apa main ukud? Adi nambah? Kudos. Kudos. Apa ke peken? Sia payu. Sia payu. Udu artiné. Tumbén ke peken ngaba sia kudos, sia payu. Ya nggak pernah dialék antukan lah to. Oh, dialék antukan. Ah, Tembuku antukan, Bang. Wéh, ke peken ngaba sia kudos, sia payu. Sing payu, sing payu. Pada jam sia payu, udu besik. Oh, udu artiné to. Oh, enggak, enggak. Antukan. Antukan. Yén Bangli Pengotan. Bangli Pengotan. Dajan kota. Dajan kota ini. Engkén to? Yén nak majeki sing nasi daro. Seken. Yén nak majeki sing nasi. Sing nasi daro. Apa daro? Tumbén. Yén to kan antukan emang tumbén, kasar kita antukan. Kasar Pengotan. Engkén Pengotan? Wah tumbén. Majeki wabah telung putaran wah sing ja maan ngamah. Ing. Adi ing, adi. Wabah telung putaran majeki wah sing ja maan ngamah. Ing. Ngamah ing kan? Sing maan ngamah ya. Ayo, ini sing maan ngamah ya. Oh, ngamah ya. Kali ini majeki. Kali majeki. Sampai ning lép. Ngelép sampai ning. Sampai ning lép. Su, wah sampini bisanya ngelép, Su. Hah? Maraka jemak wataléné jam lain ngejuk kaung. Gitu. Adi sampi ngejuk kaung. Wah, sing ngerti. Wah, Su, sampiné wah ngelép bisanya. Oh, bisanya. Mara wah jemak taliné bang lain ngejuk kaung. Artiné melaib sampiné ngejuk kaung. Ha. Ngejuk kaung, gitu lagi ngomong ngejuk kaung. Yén nyemak émér itu nak bisa belah éméré. Adi bisa belah. Jemak té Su éméré bedain. Tawang artiné. Jemak té Su éméré bedain. Bedain. Bedangin artiné. Angkala raga di Bangli nak kaya, sing ja kaya materi, kaya dialék. Kaya dialék. Oh. Ci mayadnya di désan ciné, di désan cangé nak mayadnya lén. Gitu. Ya dong awak ke di Bangli nak. Woi. Punya banyak tradisi. Punya banyak tradisi. Pasti beda. Beda. Kéngkén to pada. Jani cang matakon kén ci. Yén ci mayadnya, manusa yadnya di désan ciné. Kéngkén? Yén ada nak nglubulanin raré, Hah? Maguling. Maguling. Yén sing cangé sulit, pang tawang ci, yén ada nak nglubulanin raré, sing désa cangé maguling. Kok pinaka tresna, kén pianak. Oh. Bakti kén leluhur, masih cié. Sing. Adi sing. Yén lubulanin raré maguling, ci sing ada raré. Setiap lubulanin maguling. Sing telah raréné maguling. Wéh, maksudnya nganggo guling gitu. Oh, gitu nak matakon. Yén lubulanin raré maguling kan gitu matakon cangé. Sing orang yén lubulanin raré nganggo guling yén gitu maksudnya. Oh, baik. Nah, berikut. Cang matakon kén ci. Nah. Ritatkala lubulané. Pasti ci ngaé banten. Nganggo pejati. Nganggo lah. Oh. Pejati katur ring Betari Hyang Guru. Misi daksina. Misi daksina. Oh, misi daksina. Oh. Daksinané mataluh. Mataluh. Yén sing mataluh sing daksina ada. Maya sing ciné? Sing. Adi sing. Yén ané mataluh sia, bébék, angsa. Sing ada daksina mataluh, sing ada daksina taluh, yo. Nah. Daksina sing ada mataluh. Aja jadi beribet gitu. Nah, jadi cang matakon kéné. Nah, kéngkén to? Yén ada Ada karya ngenteg linggih. Karya ngenteg linggih. Kan nganggo kelabang tetaring. Yén sing ciné nak ngulat kelabang dadi injeké. Dadi. Hah? Masa injeké né kéné ngulat? Ya sing cangé sing. Adi sing. Yén nyekin nak ngulat kelabang pedih basangé. Sing ngulat kelabang nyekin jadi. Sing ngulat kelabang nyekin cang jadi. Oh, nyekin. Aduh. Nah, cang matakon kén ci. Apa takonan? Ritatkala makarya ci. Manusa yadnya. Manusa yadnya. Yén di nak banjar ci, dadi nyuang nak luh satu banjar. Tapi, tajan umah cangé, nyuang kelod umah cangé. Tangin umah cangé, nyuang dauh umah cangé. Kan satu banjar nyuang nak luh. Oh, yén sing cangé sing. Ada sing. Tuh satu luh, nak luh nyuang satu banjar, sing iya bangkiangé. Eh, mani kamu, eh, mani kamu. Sing satu banjar kidul, liur. Kan satu banjar nyuang nak luh sing tanah bangkiangé. Nih nagih, tuh nagih. Mana aja nih, Bang, ribet nih, jangan ngomong dong. Aduh. Jani kéné, Lir. Kéngkén tuh. Liangé dong suba ja liang cang ajak ci. Saja. Liang, timpal sepet. Mula. Anu tuh sebanding. Baru ini aja. Bukudang kipan cang memarekan diri di puri. Oh, bener, Ci, ya? Oh. Kehidupan cang tetep amuné, ya. Sing taén berubah kehidupan cangé. Cang terus, yén terus cang memarekan di puri, bisa cang dadi apa adané orang termiskin dini di balé. Nah, kalau cang ingin merubah hidup, men itu manci kéngkén jani. Ini nah. Kéngkén tuh. Kangguang gén, ci gén juga memarekan dini di puri. Cang, jujur, cang, kéngkén. Mesti ngidang sih memarekan dini. Aduh. Awak uli cerik bareng dini mamarekan, yén dadi ide cang, lang dini lanturan mamarekan malu. Sing kéto. Sing kéto kéngkén yuk. Cang ingin merubah nasib. Bener, Ci, kéngkén. Magaé ke luar negeri. Wih. Ke luar negeri cang magaé pang merubah nasib cang sing terus kéné ke gaé cang. Nah, kéné nah. Kéngkén. Yén ci dot melali magaé ke luar negeri. Pang sing ci mabakal utang, yang anu pis ciné kéné. Eh, sombong, Ci. Nah, yén beteka cang di luar negeri, berlipat ganda pis ciné karo dia. Wah, sombong, Ci, berlipat ganda, boge ci teka luar negeri, sugih, berjani, lian sebeng ciné kéné, dadi medor tembok ci majalan, ingat sing ci mayah utang. Oh, dede kamsan cang lah utang ini. Oh, ulian utang ci, magaé ci luar negeri. Cang sing ngidang ulian utang, jadi Begawan, kartu berangkatan ini nyilih pis di LPD. Woi, cang penghitungan surat-surat. Pokoknya cang ulian kan percaya. Oh, cang sing ulian pis. Sing ngidang, cang ulian, cang udah nyilih, ulian. Ulian, ah, cang sama gede ngoyong ini, ngoyong. Ngoyong ini. Wah. Jelas, ngoyong tuh. Cang sama gede. Yo, jelas. Cek nyabran lagi, ukuran saya ini bakat merepak, cek, apa sih? Jadi sangetan sini nyaman sini. Gero di jalan itu aku. Niki nyaman di jalan. Jadi urusan memarekan niki. Awinan di jam merepak mau. Nyaman saya ini. Nggih, itu. Men pemarakan kenangan. Nggih, itu. Saja nih. Saja cang suruh lakar memarekan kén gelah. Nggih, itu. Men, tidak cang ini engké. Titiang kal magaé ke kapal bensin, pesek sempiang nih kok. Oke, magaé Bang, keluar. Itu lapis. Ini di puri. Orang kapal pesiar kan sempiang. Damai malu. Nabi lu. Sejatiné nama utama sané kena nyaman. Oh, saya ini. Utama jelas. Oh, utama. Nang kena. Nabi. Dia lakar luas. Nggih. Gumanti pang liu. Lah harta brana pipis. Pang presiden gumanti lakar mertani pianak. Itu masih somah dia. Oh, sama gitu. Beda, Yun. Beda. Amin, amin. Apa lagi? Yén saya luas gitu. Nih, tapi sinah gumanti. Iup lebihané bekel. Nah, ci bekel. Yén ini ampun titiang ngamprah dinak. Oh, nyilih ci pipis. Boleh, boleh pipis. Wah, semangat. Rama-rama tiang ini. Tamangané jani. Tamangané jani. Nak gumanti sing ja pipis duwé. Eh, tapi balik. Bisa cai mabaca, mapribasa ci pang presiden, kénkén gumanti ané ada di tujuh negara. Sing ja awak jadi itu. Mapribasa mamaca. Bener. Ija ampun uning tu maca. Sekang ci diri. Iya. Sekang ci dua. Iya, masalah itu gampang. Yang gumanti pasti maboya, nah, kéné senang. Ketegaran gelah. Udah ci seken mula gumanti ci bisa maca. Eh, apa? Kok kenapa ngawan? Ini terus. Iya. Ah, bangras kan. Melaju nih. Nih, jujur cang nah. Iya, tuh. Cang nah sing bisa mamaca. Tamatan cangé nak S1, D1. Apa tuh? S1, S1, kalau sing tamat. S1, D1, SD. Wih, SD. Cang nah sing bisa mamaca, nanan uri-urin cang bangku do. Nanan beteku cang li kapal pesiar. Inggih, Dan. Umah kal gaénang ci. Wih, umah gaénang ci. Au, cang. Bang Idan cang mau pamit ring puri. Nah, nah, nah. Ingat, Dan. Nah, nah. Jani gelah lakar matetegan. Masing pocong pada cai kemong ya. Apa beda bacané? Sida ci nawang. Lengar, lengar. Sekenang anaké. Ketombe. Beda pas jol lah, ini bawa kan. Nih. Ap, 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 apa, apa. Pengang. Terus sekarang, nah, ini sastrané apa nih? Ap, ap. Yang ini, oh. Oh. Nah, apa tadi, nah? Ko. Wah. Nih. Ap. Ah. Sambungan. Kelapa. Aduh. Ulah empat gambler. Nah, seken ya dua. Nah, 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 di sini. Nih. Iki halo, penting, penting, penting. Halo. Halo. Hah? Eh, kenapa? Eh, Mas, saya kenapa? Santai, santai, kamu kena kan dia? Oh, kan, kan. Nggih, nggih, nggih. Oh, wah. Eh, sampun, sampun. Oh, ini hari loh. Beling. Beling. Kenapa dasar ini? Beling. Asam lambung. Nah, tuh. Nah. Nih, cok, nih, nih, nih. Oh, kang lah, nih. Mulas. Daun. Kenyang buat tujuh tuh, kenyang. Nih, nih. Mana apa nih? Ada di depan api nih, kok. Nih, apa? Ba. Ba, jadi A. Ba. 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 Sa jadi A. Sa. Tadi dia bercakap. Sabang. Aduh. Sa jani a. Sa. Ang. Na jani eng. Jadiné pa. Pa. Pasang. Oh. Sudah. Cepok saja nah. Medikang niki. Nah, ngaluhan kuwi. Nah. Niki wau gampang. Nih. Nah, ampun. Teror. Teror, teror. Kenapa? Kok keluar seluruh negara, nah? Semutan. Nyaman sini gitu. Semutan, duh, semutan. Orang semutan. Coba nyaman sepang sida nawang. Yén mani puan lantas ka negara. Ada nang los apa men pesawat nih? Lah, langsung lupa. Hah? Itu, nih, itu bukan kedengar tuh, Ci. Ah, yang kenyal. Hah? Apa? Apa, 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 titis? Apa, titis? Titis gitu, nah. Wah, titis. Ya, ada macam petitis. Patis. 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 Oh. Dek. Yo. Yo. Oh, gak apa. Wéh, Dek, kata menurun tuh, nah. Lah, cukup dipilih lah. Yén malu di pedang saya lakar luas ke negara, lan bareng-bareng melajah malu. Nah. Yén di subané diri, suba dua pedang saya. Tak kira itu, ratu saya juga makin lakar nama kan pejalan. Melajah dulu di dia. Sekarang malu melajah. Nah. Yén buat kena. Digulikké gumanti dah. Temen bilangin paman. Nggih. Nunas pangampura titiang Ratu Dwagung Putra. Ampurayang sikian titiang. Punika satmaka anggén titiang kagonjakan mangda sida rena katiman. Ayun Palungguh Cokor I Déwa taler manah titiang Ratu Dwagung Putra. Ayo, Aki. Madakin sakadi atur nyaman titiang. Medali mangkin sakadi semeng katangkilin antuk titiang maka sareng kalih. Napi menawi wénten baos sareng, durus baos sareng. Durus, durus. Éling titiang pawecana, mangda sida titiang. Tangan ampun nguntir pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nah, taman menjadi gumanti sismaya. Buat penantian paman, rasa murna yang kayun gelah. Mapan ada nih kencang. Bala, tan panata, gumanti lakar bukan ngerah. Kita masih ngata tanpa bala, gumanti sing ada guna. Bala taman gelah, jani suba gumanti praktian sang gelah. Buat penangkilan paman sing tapak tangkil ngajeng gelah. Ini gumanti. Suksemayang gelah. Dumadak-dumadik lukas. Pang prasida gelah. Ucap amrih sukané kang rahi paman. Inggihan kadi pangabaktin titiang. Sareng ipun uling. Nénten salah Palungguh Cokor I Déwa mikayuné. Duaning swadarman titiang dados parekan. Mangda setata bakti. Bakti kelawan suécané sing gumanti nemu gelang, Paman. Tak kuala. Ada pengitih gelah ke Paman. Dengan surut-surut Paman, lakar ngatur ayu, selamat. Kénkén ayah-ayah Paman, mati tuh Paman. Palungguh Cokor I Déwa sumunia malih ring baktin titiang. Mangkin kayun Palungguh Cokor I Déwa, mendongeng sikian titiang, napi menawi wénten salah sané gumanti jagi baosan. Nggih, terus, nggih. Unteng kayun gelah gumanti naon kepada Paman. Nggih. Ada pangabih puriné. Angkinin, pang dina jani, bedak tangkil Ida Haji. Semengé kadi mangkin, Palungguh Cokor I Déwa, kapanektiang tangkil ring Ida Yaji, duaning wénten pangabih duéné. Tangkil mriki kan sapunika. Bener. Mangkin cai lagi ini. Nggih, pang tusing ngenang gelah kasih tangkil. Kadi sapunika durus. Tiang ngiring, tiang ngiring mangkin Palungguh Cokor I Déwa. Terus, terus, terus. Nggih, terus, terus. Jan sapira? Yan suba yang lebak. Lincah, lincah dini di mencinak. Adi rasa umatat mimit makejang, rep sirep sing ada bani tekén kawibawan Hyang Lebak. Aduna lantas dini di jagat kauripan. Ngenadi Maha Patih Agung. Jagat Kerta Raharja tentrem makejang, pastika duit inggih, duit inggih, ya, ya. Sarwa mula-mula utpeti makejang. Suba ané madan katur. Apan tingkah sang ngawerat, pastika angulati kasukané tanang jagat. Kéwala, Kyai Bang sing kalah. Dadi Maha Patih Agung, pastika masih ngulati kasukané tanang angga. Ané jani, apan ada titah Ida Sang Murda Jagat. Di puri bakal ada paseban agung. Apan pinaka Maha Patih Agung, pang sing kemalunan, harus simalu, jak simalu. Nawang, nawang, titiang Ratu Déwa. Bangun sayuwakti titiang ngedon ri samudal Palungguh. Luir kabinawa yén rehang titiang, tan péndah sakadi Ida Sang Hyang. Nunarin kawéntenan jagaté. Manut raris ati atur pangabih drué. Napi men malih titiang aturang ring Kordéwa? Rikalané medal kadi mangkin prasida, ngardi kawéntenan jagaté mawasana galang kadi mangkin asapunika taler. Yén kamanah antuk titiang ring kawéntenan sané medal Palungguh Cokor Déwa. Sor punika raris ring kawéntenan jagaté kadi mangkin niki, makasami sampun mamangguh ring katreptian. Rauh ring kawéntenan para petak jana, makasami dahating sumuyu pangaturang pangubakti ring linggih Kori Déwa. Waduh. Paman Agung titiang. Suka rumia jaga gurnita rasa wénten manah gelah damang. Muat sapatangkilan Paman. Bau danda-danda mantri katekaning panjak gelah. Suba nyantos ring ungkur puri. Nyantos runtuh pawecanan Datu. Singgih, singgih, patut Ratu Ratu. Sakémaon banget pinungso titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Wéntené raris Palungguh Cokor Déwa ngesengin sikian titiang sareng adi titiang taler. Bahu danda-danda mantri sami, napi sané sarat jaga baosang Palungguh Cokor Déwa, ten nika sadang dadamin. Nggih, yén kamanah taler antuk titiang, menawi wénten sané pisarat, katiba raris ring titiang rauh ring para pangabih, ring para panjaké kadi mangkin sampun iki ring kota Bagosana, ten iki sandang, sandang Kordéwa pacang runtuhang pawecanan. Wan, gumanti ada sarat ané bakal baosang. Kapénangé cening bagus. Nang menawi cening dadi tondén dadi penetang tangkil. Nah, Selunggra, adi cihnané puniki dayana menawi sampun rauh tangkil ring linggih Cokor Déwa. Rasa tios puniki sidang. Pamit lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Sadurung titiang matur, sesembah pangubakti titiang. Mangda nénten mawinan saking titiang, Rara Déwa Wanaji, tur malih ngaji wongah ngucap wibawa. Menawi té gumanti wénten bebaosan sané dahat katiba ring sikian titiang. Sareng datangan. Cening bagus, yo. Gumanti ada sarat pesan. Bebaosan ida mangané jani. Demelau pesan Paman Agung muan Paman Anom. Bau danda-danda mantri. Nang kayun-kayuné. Yén pada wilang-wilangé. Anak luwani. Suba nyangsan-nyangsan. Dode mawinan aja sarat. Nyén man buin. Aji ngelah putra sinunggal wah cening. Pantes ngentosin inggih aji. Yén indik pasuécan aji, katiba ring sikian titiang, gumanti suksmayang titiang aji. Rasa baat nampa nyuun titiang. Antuk léntenan aji, yén dados titiang masagi nuwun aji, tapi mawon kadi punika. Duaning yén rahan titiang ring wacakan auk sukutaning jagat sané sampun karajekan ring kauripan, sapasira gumanti ngamel sepat siku-siku riki, patut kadampingan antuk Ardhanarisuari aji. Mangkin menawi aji sampun pawikan kawéntenan sikian titiang, indik pajatukarman titiang wantah ring jagat kemawon. Sila. Ada titiang gumanti prasida. Antuk titiang pacang weruh ring dija gumanti kawéntenan I Yadi, I Yadi. Nika ja mawinan masangké titiang dumun antuk puspa sangké. Mangkin, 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 aduh, aku putra. Kedadian nawang titiang matur. Yén sakadi punika Ida Déwa Agung Lingsir, nika wantah sampun patut pisan. Napi mawinan sapunika? Ida taler sampun sayan-sayan lingsir. Yén mangkin Palungguh Cokor Déwa kayun ngentosin linggih Ida Sang Prabu, wénten pinaka titi pangancan, wénten sané takénin, wénten sané jaga nampinin titi pangancan. Kéwanten patut taler sakadi punika Déwa Agung Putra. Tatkala munggah sajeroning kaprabon patut kadampingin antuk Arda Nareswari sakadi baosé lingga yoni purusa pradana mangda majakepan. Sakémaon sampunang nika banget kayun Ida. Sampunang sané ten wénten kayun Ida, ngiring sané wénten. Yén rerehang titiang, ring jagaté akéh wénten putri-putri raja sané tiosan nika ambil. Yén titiang aturang pangejuh ring Palungguh Cokor Déwa, yén sakadi manah titiang, dan yén putri ring pajalakan nika ambil nyandi inggih Palungguh Cokor Déwa. Nika ambil. Yén pindah-pindah. Duh, patut. Bener buka aturné Paman Agung. Nah, tiang ané sing ada kayunan Déwa. Bilang-bilang dumun ing seroan ati. Awak dumun titiang atur, aturang gatra winungu ring anggan Cokor Déwa. Manut kadi pikamkam Ida Naga Lingsir gumanti patut. Kémaon kadi mangkin lédangang titiang lungsur galah dumun jaga mabayar puniki ring titiang. Manis atur beliné, kéwala uli duri nebak rasa kéné titah beliné. Yén dadi pangabih ngiring beli sing inget. Kénkén pangenjuh beliné, kok ditu putrining pajalakan, nika rereh, duaning nika ané wénten, nika sandang pacang rereh, kéto atur beliné ring Ida Anak Agung. Déwa Ratu. Yén aliang laksanan beliné buka jani, né madan jelema nyungjung satru ngandap ruang, beli inget, kénkén pidabdab agung pajalakané, kalané ngrejek bumi gapurané, nu inget beli, makawinan rasa kayang jani, dija Ida Déwa Agung Istri mriki, sing rasa. Raden, matur. Nah, Jong, sing buungan cai sedaca di Paseban Agung bakal nyelekang nyama. Oh, dong ané malu. Sing sandang ingetang kéto. Yén kal maju bumi, yén kal melah bumi, nu ingetang ané malu, bin pidan lakar maju. Bayah saja satuan cai. Yén bakat lobdah cai diri di kauripan. Mula lontar majalan ka sengguh cai dini. Yén dadi ban berjalan. Ya isidang karang ke, apa ada di griya, apa ke karang patian, ya diksai di boé. Gendong. Yén dadi ban karang kepatiané, ganti aji griya kéto. Kéwala yén suka né dané madan madeg sulinggih, ngelah dané madan griya, kéwala ras, I Agung ngelah melajah, lan ka griya, ka griyan Yano melajah nah. Tiang gaé merpati né. Pamekas anaké bobo gelah. Kéto masih mencening kéto. Yén gumanti sampun sarat kedek, kayun aji mangda titiang pacang nyakra, nyakra dalem ring kauripan. Titiang sairing aji. Nah, sakémaon. Mangda prasida nala titiang macacingak ngeton punapi jajan budak jana sami. Lukas. Ring sampun titiang madeg nata niki. Mangda prasida titiang kinucap atur sukané ingkang ngurang aji. Bangga titiang maseselan. Mangda uning punapi jajan kawéntenan banyak ring kauripan aji. Nanging atur cening. Terima anak. Selekin malu banyak-banyak wewidangan. Ajiné, kéto masih cening. Memati do. Pang sida rahayu. Do nyén makelo nyén anaké buka déwa. Melaju. Menawi to Aji sampun pawikan, uning punapi gumanti ondel-ondelan titiang. Ngrereh paksi Aji. Yén ingkang kat, ibaratkan matur kalih. Mangda prasida ngiringang sikian titiang. Nah, yén kita majalan. Sampunang sué Palungguh Cokor Déwa lunga. Man, sing sandang sumenia. Mangda gelis, rauh ring pajarakan ambil angin alun suari. Ngiring putra. Oh, ya. Sing pelih atur. Ngudiang ané senada bakat pacang. Pamekas putri pajarakan. Mirip dong pajata karman iki cening bagus. Walu kéné. Tunas walu patrone. Paman ngaba pang prasida teked di pajarakan. Banggiang, banggiang titiang mangda ka pajarakan. Man, ya. Gitu. Gelah nyantos. Nggih. Kéngkén, ya, tau. Yén kepunah bani anom, rasa suka bek kumpek beli ngaba ané madan kemenang. Sing tolian mirip nyén ada di sampingé. Suka rumasa kapining déwéké padidian madan ngelah kemenang. Kondén karuan. Apan nu iraga bumi nu mapincer buka jani, idup nu ané madan apa, ané madan pamineh, da diolas. Adéng-adéng apa pamineh ané tumbuh nah. Da cumager kapining apa nah. Nah. Oh, kéngkén. Pelek mus ketundu kedék beli. Yén cara bola-bola itu. Ngajanang, ngelodang, anginang, aonang, palang kuning, palang gadang. Kéwala pamuputné, jeg di bola baraké, jeg ia, jeg wah. Kuwi besik, no, Bang Jai Nawang. Iya, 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 Bang, kal ngejuk bé di telaga, wé. Kéngkén carané, yéh telaga bang kileh ni, tunjungé bang sing mati, béné bang rakat, to yén sing dah kula wikan, sing ja kal bisa. Oké, to. To pabinah yagung kéwala ingatang. Di guminé nu ada angin, pét pradé binyul Widi, yastun suba moyong bolan beli di palang gadangé. Yén ada angin agigis, binyul Ida Sang Hyang Widi nak bisa maglibeg kal bolan beli. Saja cara satuan beli, yén ngalih bé di telaga. Ulian winayané suba mirib rumasa kapining déwék, incap di sajeroning adnyana, makawinan pangidang, alih bé, pang sing kanti ngubek raga, pang sing kanti tunjungé mati, kéto. Liu pertimbang beliné kéwala kéné nah. Uli di kincapang matan beliné suba bener ngidang I Anom Narka. Yén cara majalan ika masa cukup. I Anom tekulik aja, I Agung tekulik kelod. Sing ada tongos mimpas, lan ditu pada galahé, aduan ditu, nyén ané bakal kalah. Aduan. Sing buan jani nayu wétan ya. Kéngkén. Uli malu dari telik tanem di kauripan. Bang sida ja. Waké. Mesikang jagat pajarakan lawan. Jak ngening, ayo, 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 Bang. Jak ngening. Bang Mbok kén jani. Apa dadi tiang nawang, Mbok? Loh. Sekondén Mbok lakar nyautin raos Mbok. Mai tutup malu Mbok, Loh, nah. Ya, Mbok. Sudah, Ibu. Téjan Ida Sang Hyang Baskara Pati. Sah nununin rasa di paukudan moga. Abesik rasa bakti ring linggih Ida Sang Hyang Pramakawi. Duaning Ida mapaica jagat lan sadagingnyane. Dadi, nununin rasa bagia dadi di paukudan moga. Adané iraga dini di Padukuhan Pandan Wangi. Ada luh, kita masih ngajahi bapa. Tegarang ingetang. Kénkén sayang i bapa parek kén iraga ngajak dadua, no? Yén buka raos Mbok kéto nak mula misi, Mbok. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Pramakawi, adané lantas iraga dini di pondok, yén depang téh ajanian, sing taén iraga kadi rasa kanti kuangan sandang pangan, sing kéto, Mbok. Duh mawanan, yén dadi ban Da surun-surun ngaturang pangubakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi, pamekas tatujoné kén. Pang prasida iraga nemu né madan seger lan rahayu sing kéto, Mbok. Wah, saja. Akéto tuah saja tetujon iraga. Apa buin iraga bajang-bajang lantas buka jani, malajang paukudan, tur tingalina. Iraga setata pang prasida satinut kapining raos diri bapa. Yén buat raos Mbok kéto nak mula misi, Mbok. Kéwala. Nak kénkén dadi Jani, tiang magaé pon anak suba suud magarapan. Mumpung masih ada bapa, kena tiang jani sing kéto, Mbok. Lali lan, Mbok, lan. Aja pas kén. Mumpung sing ada bapa, yén ningalin ada bapa, pasti suba sing banget apa melali, Mbok. Ibu lakar melali. Melali kija, no? Pemain mesliahan, coba naik kenahan aé, Mbok. Iraga bajang-bajang, ngoyong lantas dini di pondok, pragat ngoyong, pragat nyemak gaé, sing taén iraga nawang was melali, yén cara tiang, dot kadi rasa tiang pang nawang nyama braya tur maning. Nang kena-kenahang, Mbok. Kalih kan ada nak melali mai, Mbok. Kadi rasa mentas liwat di pondok dini nak sing bani. Apa buin truna-truna sing ada bani bakal mai nganggur, Mbok. Yén kena tiang jani melali ajebos mumpung di pondok suung. Kénkén cara Mbok. Yén Mbok, sekondén moran kapining i bapa Mbok sing bani, Luh. Dé misi kéto, pedo. Wadé, melali, di kuda apané tiang tanggung jawab, Luh. Sing pedalem i bapa. Kemu mai lantas alih nang iraga. Aduh, beli mara ya sing nawang sayang kén nak tua. Sing kéto, Mbok. Merasa tiang sayang awak kén nak tua, kéwala ada jelék i bapa kén bedik. Oh, piye? Koman tiang kasihné nyamatan, orang bakal dok melali, sing bangun, Mbok. Duh, mawanan. Jadi mumpung seneng i bapa, lali lah, Mbok, lah. Terus ya, sing bani, Luh. Sing. Aduh, Luh. Nak kal kija né gegéson Luh ajak nak tua kal kija. Hah? Tiang. Tiang. Nang lakasang ngraos tiang, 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 tiang. Tiang ajakin melali ke Lilo Sari. Melali? malali. Hah? Ya. Kal, kal kéné apa? Kal, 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 kal apa né? Dot, kal, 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 ka tegalé, Bu. Apa? Ka tegalé. Oh. Da guguné nagih melali ka kuta, Bu. Mara jak dadua, dong suba melénan munyi né ka kuta, melali kal ka tegalé. Mumet dini di pondok ngajak bapa, ngayin bapa dini, to mawinan magedi di pondok. Sing mapisalah saja bapa, bapa salah tampi kapining paukudan tiang. Nggih. Kéwala sujatiné. Tan wakenan tiang ajak ibu. Tuan nyugdugin keneh bapané, sing jaga keneh tiang lakar ngawain melali ragan bapané sakondén tiang ngorahang kapining bapané. Nah, gitu. Oh. Da naé bapa ijo-ijo salah tampi, ijo-ijo gedeg kapining tiang. Sing ja gedeg. Men? Bapa sing nombang, Luh, jak dadua melali, sing. Tadi jak melali? Tapi, ya, kuala ingetang. Yén suba pragat gaéné di pondok, geginan Luh jak dadua dini di pondok, ngudiang sing dadi. Besikné moran tekén bapa, yén mara sing nak mengkeb-mengkeban, cara nak memaling-malingan, to bapa bakal malingin Luh jak dadua. Sing dadi bener. Nah, kéné sujatiné, Pung. Nah, bapa masih ngenahang. Tiang manyama jak dua, tur maning suba bajang-bajang. Bang? Ya, namoné kanti kabajangan tiangé, mategil kadi rasa kabajangan tiangé, sing taén apa ada nang tuna-tuna mai melali, Pung. Dot. Mategil kanti. Bapa sing inget kan umur tiang kuda? Yé, sing nawang. Yén cara siapé mategel nak luung wayah to adané. Ah, yén siap, yén cara tiang. Kena tiangé sih kéné, Bro. Pang taén ya tiang melali. Dot tiangé, ada né dotang tiang, Bro. Apa, apa? Jani tiang matakon kén bapa malu. Ah, takonang mumpung bapa dini. Yan kaja apa timpalé, Bro? Oh, kelod. Oh, kelod. Yan kauh? Kauh. Kangin timpalé nyén to nawang to. Oh, kangin timpalé. Oh. Bin besik né. Yan bajang, apa timpalé to? Truna timpalé to. Truna timpalé. Ah, truna mulan. To, bané dotang tiang. Pangelah ya cara janiné, apa adané tunangan, apa adané, Pung. Ya namanya umur tiangé jani kuda karena bapak-bapak pasti pemesan umur tiangé ya. Tiang jani umur 20. Nah, mai, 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 mai. Umur tiang 20, kecuali nanggung bin bedik. Nanggung bin bedik itu aku dulu. Nanggung bin lain. Nyaman nak truna. Ada bayu kal ngalih. Apa to adané tunangan kéto deh, Mas? Itu dia, Pung. Coba deh dotang tiang. Kéto tetujon atiné Pandawa, men Luh kéngkén. Ada bayu ngalih tunangan. Oh, sedek deh, Mbok tiangé lén. Nah, cara raos bapa ibu sang, nak suba antes 20-ing ayusa. Sastra pamaosan dadi ngudiang sing dadi. Kéwala ingetang ané madan swadharma. Pangelah bena ané madan geginan, yén dadi ben geginané to pang maguna. Ané kénkén geginan maguna, Luh pang nawang. Ané kén madan kéto, Pung. Yén geginan Luh ada nak nyaratang kanti, ada nak ngulati, maguna dadi geginan Luh kéto. Kanti salah nyama merayu. budayane, pang luh mragatang gaene, pang luh mragatang gaen pisagane, suksrahina sida maguna. Ulian kebisan, Ratu. Oh, yen suba maguna ngelah kebisan, manipuan cara raose mara, ada nak buku, agona lantas somah, aluh, idup sing keweh. Yen tiang nguntuti ulung raos bapa ni kapining tiang ajak abdi tiang. Sesida-sidan teben tiang. Tiang lakar ngusahayang mlajahang paukudan, pang prasida tiang ngisinin isin kena bapa. Nah, kéto, suba. Yen cara bapa, cara raose, tan ana wong matuha gumawe ikanang ala perti seneng kéto. Kéwala ada benang besik. Apa to, Bu? Seka besik bapa ngraos apa? Raos apa? Yen suba ngelah geginan, dungsak. Astiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, ane mulan ngawi dewek luhe tur ngawi saisin gumine dini. Duh, besik. Ane nomor dadua, pang prasida luh masuka duka dini di Pamekasane dini di padukuhan. Sangkal ada raos gotong royong. Nak sing ngidang bakal idup padidi, sinah nyama brayane bakal ajah. Kayang mati nyama brayane, kaokin simalu, sing ngidang bener padidi. Ane nomor telu lantas, palemahane dungsapina mareresik dini di padukuhan. Ada alas di sampinge, ada gunung di sampinge, piara yadian madewek luh, luh. Tuh, ngatur bapa nya, pertama luh, dungsapina. Sayan galang saja idup tiang dijani. Disubane ulung raos bapane buka keto kapining tiang ajak atin tiange. Kewala dijani legang pesan. Bapa ka pondok mani. Tiang ajak inu lakar ka tegal. Nah, sing ajenan nyangsan tegeh. Ida Sang Hyang Surya tengai lantas. Sedeng lunga tiang pondok nak suba suud nyakat, bapa mapoon malu. Tiang bakal magae ka tegale ngajak inu, alih ka jukut. Keto mesti sambil. Apa ya bener nih tuang di pondok, alih patut alih sang. Bener. Nah, ujan-ujan juga sama. Pang sing ngalan ujan, jani lan ka tegale. Kewala, pang gaene nyambung. Pang kengken keneh luhe. Mbok alih ka jukut, tiang alih sang. Yen keto, lan bareng-bareng jani jalan kuala. Nek malu, tiang ka lima kali malu. Antosan jebos malu. Lautang betul. Ne ambune suba abang tiang tali, bakal abang negol sangi. Lan, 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 pang tegase. Lan, lan, lan. Chandra. Titiang gumanti anak sajan Paman. Ada sapunika. Kagentosan, melesan lakar entos ring Yayi. Singgih puniki. Ibu sampun kula. Mangkin titiang tan mapisalah ring kayun Palungguh Cokor I Déwa kadi asapunika. Duaning kadi sapunika ring paruman wau. Mangkin sampun napi kayun Ratu? Nika sané tunasang titiang. Niki mangkin Angor, lakar nglimbakang kayun. Palungguh Cokor I Déwa mapikayun jagi mapikat. Wih, patut pisan sapunika. Mangda sida rena kayun Palungguh Ratu tan sungsut kadi mangkin. Jadi, apa gumantiné apa luas mapikat? Nggih. Dinané mangkin. Nah, sedeng becik, oh, nah, sedeng becik polih titiang. Nggih, polih cita ngiring linggih Ratu. Nggih, titiang lagi apa? Apa ja pantes tali? Boleh, boleh. Nah, Palungguh Cokor I Déwa. Nggih, berasang kayuné sampun sapunika. Swabawan Palungguh Ratu. Niki sampun sregep sami. Oh, misi kedis. Nggih, anggén mapikat. Yén nyak muni kedisé kan teka kedisé. Kemandak-kemandak suéca wijiné. Oh, nggih. Atau ini namanya Suryaning Pesona. Inggih, Tu. Nggih, nggih. Inggih, inggih, inggih. Yang ini. Apa itu? Sedang membuah. Wih, wih, ngat. Sing aliu kedis itu. Janten sampun. Itu mungkin ikatin. Ini, ini. Pakai sabun api anu. Jantungan nih. Kenda yang kayu nah. Apa sih tadi? Cang. Waduh, segan ngeraos. Wau tan wénten baosan tali. Ada. Kenda sing niki ngalih-ngalihan tali ring tengah alas. Sing kuang tali dini sing. Nggih. Nang akah tapi kok kagiang ya kok. Oke, oke. Nggih, nggih, nggih. Yang kami ngalih-ngalihan tali apa? Wah, aku kok. Mangkin, mangkin ijeng nang gantung kita lagi. Kayu dulu. Misalkan sini doang tuh. Sampun, mangkin sampun napi niki atuh. Yang ini lantas si Ratu Mangus gitu. Nggih, terus sing asing ada pedes lah karena ini. Nggih. Intip lah. Akeh kok intip. Ampun, cocok orang ini timpale. Nyak mecelep. Tabrak, memunyi kedisé. Oh. Cang kali cekilang celana. Cang sing ngeling udah cang lagi kena. Kedis apa tuh? Aku kedis cucuk. Oh. Adi gitu, kedis cucuk, ada kedis cucuk, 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 cucuk. Ah, ini ngoci itu kan gitu. Cang kali cekilang celana. Cang sing ngeling udah cang lagi kena. Bener. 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 Sedeng dong, yang suba maan sang. Jani pang sing makelo di tegalé. Lanjut. nak ngelahang kéwala nang tegaran plektekang luh. Pedalem kedisé luh. Mbok, sedeng luunga kedisé melah sajan. Jadi kéné carané, Mbok. Mumpung sing ada anak. Aba mulih kedisé. Piara anak. Yang sampai deh lebang ya. Pedalem ya di kuungané. Itu bersama kan mulih kéné ngalih apa? Lungsan warnan kedisé luh. Anggon gagapan, bangi bapa. Sinah subi bapa demen nepukin kedis ini, Mbok. Nang tegaran plektekang sing ada mataku ning luh. Mbok, aku bedik. Iya, Wani. Ini nak mapikat sinah luh. Ada nak ngelahang kedis ini. Di pradéné teka nak ngelahang kedis itu kudiang kok luh. Rambang, bos sing ada nyén. Jadi asal ada nak mapikat kéwala sing ada nyén. Oké, mulih. Apa ini? Nah, Adi ilang, Adi. Adi, Adi ilang kedisé. Adi tali, tali gaé. Kan gongané ilang pasti pelaiban kedis Garuda to. Apa? Kedis. Bener. Kedis Garuda macelap. Ah? Pegat kira tali ya to. Wah, pasti pun kedis Garuda. Yén kedis Garuda sing mungkin melah tali. Hah? Oh, bener. Pasti ada nak maling né. Wah, pasti né ngemaling sing jo. Yén jo kan sing dadi ngemaling. Ada. Yén jo kan sing dadi ngemaling, ya pasti oh né ngemaling. Ya sampun niki, nggih. Senang. Selekin, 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 dumun. Mas Awang ngirim. Adi ada. Hah? Ah. Kedis né. Sing, sing anak gelem né. Adi gelem. Kemudian ngejar. Adi ngedor, nak kéngkén ngedor. Ampunang papa kira. Kok yang anak gelem iki? Ampunang papa. Gelem. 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 Soléh tadi ini. Gelem. Adi ini malu ngejar. Adi malu ngejar. Ya mati lo masih gelem ya kira. Ampunang papa kira. Oh, gelem deh. Nggih. Yang ngidek yo. Tenang, Mbok. Udah nengil, malu nengil. Sing tanya. Diwasane Duriana. Nggih. Wih, yén dia motor ratu cekel. Lis Ayu tanpa tanding. Mas. Sing demen ngalih. Ya, yén ngalih di gogo. Cekek, cekek. Pengadepné langsing layak. Alis. Pas. Medun ilang. Padahal ada anu biji sih gitu. Nggih. Lah di gogo kewala biji sih sing luwung. Nggih. Prinsip jelékné jegég, jegég saja. Ah, wala sing mejit. Nggih, sing mejit. Udah macam-macam ngomong, nak. Dia orang sing mejit. Loh, ané dokter kan sing mejit. Dia orang sing mejit. Ah. Dia orang sing mejit. Wow. Jegég-jegég dadi maling. Hei. Ngawang-ngawang dadi maling, dadi maling. Maling, maling. Apa maling dia? Halo, halo, halo. Oh, dadi maling nu galak. Apa maling dia? Kedis tiangé. Jén. Tuh. Tuh, Jén. Tuh, soponé nyingabo. Dini soponé, ditu burungné. Kéngkéné. Ulung cang sekarang. Cedek puniki nggih, kira naik sih. Mriki yang Kedis tiang punika. Punika kan? Basa kan jeroné ngelah kedisé. Ya iyalah. Masa kalau gitu. Yang ngelah kedisé, don kedis bén, né ada kedis bén lumbang né. Eh, sekali lagi. Sekali lagi. Mbok, yén apa kedeng pelih, yén anaké ngelah kedisé, ulian, Mbok, lan. Ulian, ya, ulian kedisé, ulian. Benar. Mbok, sing kenapa pada nang maling, orang maling, bén? Ulian, ulian. Ulian, benar, ulian. Ayo, ulian. Sing ikhlas, ulian, ulian, ulian. Ulian, ulian. Eh, kedis tiang mriki. Niki bakal kedis tiang. Ulian, Mbok, ulian, Mbok. Kedis tiang. Ah, ya. Aduh, adi jengkal. Orang bilang kedis, apa nak bilang kedis ini? Ya, yang mana gue nak dia ada mau kedis nih. Belum aja pada dewa. Tidak punya ini. Yang kedis, bén. Yang tiga mau cek gitu, len. Ayo, cek gini. Ayo, cek gini. Hah? Nah, coba gini. Makan, cek. Nah. Niki sampel, sampel. Tantangan bola adil ini tuh. Berat. Nih, kenapa coba nih? Sakit kepala nih, sakit kepala bangun pagi. Sing biasa. Jangan ben melukat kan sing biasa. Ayo, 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 ayo. Woi, aduh. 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 Aman, aman. Ambil, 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 ambil. Angkat tadi kedis mangkuk nepukin sebun nih. Tapi sayang bau sebun nih bau nih. Man nyelongket biji teh, Ci. Jero anak lanang. Paksi duéné sampun waliang titiang. Nika, talian tiang niki waktu. Udah, taliné, udah, taliné. Taliné. Ngomong melang lagi. Bayar. Tali. Talian tiang waliang, Jero. Jeroné medal tali puniki. Nggih. Ada mau taliné, mau. Ada taliné, mau. Niki, Pak. Nah, mula bu mancing nih. Sakit asam urat. Ah. Dadi tolih aji mada. Mengapa menolih aji mada? Adi tolih aji cih mai lemah. Ya cara mentas di alun-alun sing nawang lebah kelawan tegeh. Aduh. Oh, iya. Lawan. Lawan. Aeng saklek nih. Lawan. Nang iya. Bang tiang tua ya ketuan. Linggih. Kéné, Wo. Apa sing dadi, Wo? Oh, kéngkén kabaré? Yén getar dong suba getar. Wo. Wo, wo. Mémén ciné cén juang bapa. Wo. Ih, saka bangko. Nasi nadi, Wo. Kéné nak kana. Ah, Pak, lu yang nuntut yang buka. Mengka. Ah, jadiné nyén kéto, Kak. Dén malu. Ci ngelah dadong dayang juang bapa. Jangan, jangan bangko. Pekak boyo, bapa boyo, iwa boyo. Oh, iya, sing nawang, sing enak kéné, Po. Takonin anu, Po, melah-melah, Po. Yén suba bajang teruna maan matemu, sat tekén geginan, tekén gaé. Cén saangé ané bakal alih, apa mulih ka pondok? Eh, saangé, Po? Né ané tetelu né, telung keleng né. Hah? Nuh, né gedén-gedéné kéngkénan bapa nulung kan terjemahan kandék. Sakit jangan lagi tadi kok. Aduh, aduh. Sakit jangan lagi tadi kandék tuh. Awak-awak kéto. Dah agol sejumah abang si mai. Eh, kan sakit jangan. Tuh, ngandék, ngandék, tuh. Sebelum ngandék, nyaluh, nyaluh, sangkal ada raos, sor singgih basa, ané cén patut soran, ané cén patut singgihan, melajah bener idup di bumi. Oh, melajah, melajah. Oh. Apa? Sing nawang apa? Samah pisan paukudan tiang ini pisan. Sujatiné tan penan saja tiang. Tiang sing tatas kapining lanang-lanang. Oh, sing. Sing tatas saja sebuah kéné to. Tiang nak mulai sing nawang anaké néné, Po. Yén alih benehné matakon, beneh. Nyén ukudan ia né, uli dija ia pang beneh buin manipuan, saget nyidang nyambung bangsa witrané butuh. Né jani tegarang bapa matakon, Po. Nanging nawegang lingsir. Ngiring titiang nunas geng nunas ngampura. Geng pura titiang prasangga. Nah. Raga hidup mikirin. Sajeroning mara ya. Padukuhan. Nak masuaka madarsana adané ngraos. Jadiané gumanti nenten ya wénten titiang pacang purun mleganah. Sida dados niki. Sini ukur ya. Niki gumanti wantah reraman tiang. Oh. Sang wau rauh iriki ring pondok titiang. Titiang boya wénten sios wantah Ki Dukuh Prana. Ki Dukuh Prana. Men sareng kalih mriki. Puniki. Panak, panak. Nah, Sing panak. Hah? Panak. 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 Puniki sané lantangan malih kidik. Oh. Wantah pianak titiang. Oh, iya. Pun mawasta Luh Kudang. Punika ya nénék malih kidik. Oh. Luh Sekar punika. Luh Sekar. Itu masih cekeke matan kuda. Nggih. Lah, mati pinaka putra dong jagat muwut di korban. Saking kauripan. Apa lho, apa lho? Sugro gitu. Sugro. Dong sampun sesuunan titiang saking kauripan nedunin titiang iriki ring padukuhan. Ampura, ampura titiang wau. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Prabu. Doning nembé gumanti Palungguh Cokor Déwa nedunin titiang iriki ring padukuhan. Minabda Palungguh Cokor Déwa sampun kalintang lesu pisan. Yéning dados gumanti lungsur titiang kayun Palungguh Cokor Déwa. Ngiring kancipang ring pondok titiang, ring pondok pané mareraos. Mumpung ledang Cokor Déwa rauh mriki, ngiring simpang mumpung ring pondok titiang. Napi sawéntenan Kori Déwa sané nuénang. Itu maksudnya. Buat legan apa kita masih lawan padéwékan duk makarua, gumanti suksmayang gelah. Pang gumanti prasida masih gelah. Nah, nawang sujatian kéngkén takjanan gelah. Nah, ini yén ada idup kéto. Nggih.